No nii, tere õhtust kõigile. On taas kätte jõudnud teisipäev, 22. november. Jõulupuu ongi siis kolgamas. Igal juhul rõõm, et meid on täna siia kohale tulnud siis taas päris palju inimesi, ehk siis huvilisi jätkub. Ja see on ainult positiivne, sest et mis saaks ollagi, ütleme, selles olulisem või ütleme, et see ongi väga oluline märkimisväärne saavutus, mida on siis Skyway suutnud korda viia ja on ainult rõõm, et meid on siin niivõrd palju kohalud. No nii, aga hakkame vaikselt pihta. Ma lubasin teile täna rääkida seitsmest miksist, miks Skyway on just see tehnoloogia on see, mis on jäänud, et mis on jäänud selleks, et me on tulnud selleks, et jääda ja mis lahendab tõesti väga palju probleeme ja tehes seda oluliselt siis kaasaegsemalt ja ütleme ikkagi kõikide võimalike parameetrite poolest mõistlikumalt, kui täna võimalikud alternatiivid pakuvad. No nii, aga olete valmis. Lühidalt endas ka, et mina olen Mihkel ja Skyway investor, huviline eestvedaja, nii-öelda eest kõneleja, olen olnud siis juba ligi 4 aastat ja olen näinud siis kogu protsessi ise kõrvalt. Olen ka käinud koha peal nii Valgevenes, kus on meil esimene, siis seda demonstreerimiskeskus, mille nimi on siis Öko Tehnopark ja mul on üks pilt sellest. Ja muidugi minu YouTube lehelt leiab, kus on siis kenasti näha, kuidas ma ka sellega sõitsin. Ütleme siis täpselt selle sama mudeliga, mis mul siin selja taga on, ehk siis unikaariga kuskil seal 12-15 meetri kõrg. Et väga äge kogemus. Ja siis teine demonstratsiooni ja ütleme sertifitseerimiskeskus on meil siis Araabia Ühendemiraatides, Emiraadis ja selle nimi on siis innovatsioonikeskus. Ja ka seal olen ma käinud 2 korda siis koha peal ja viimati, kui ma käisin, siis oli alles esias nii-öelda valmimas. Pandi tugitalasid, valati nii-öelda betooni ja täna me teame, et on juba ka sertifitseeritud tegelikult nii see trass kui ka siis troopiline unikaar. Ta on siis 400 meetrine trass ja muidugi ehitused käivad ja 2,4 on ka üks neist tegelikult saadus katel juba ütlen ette, et on siis ka valminud ja teine trass siis peaks valmima uue aasta esimeses pooles. Aga vaatamegi siis korra niimoodi põguselt üle, kuna me oleme seda varem ka näinud, nii-öelda näidanud siin inimestel, et siis ma väga pikalt ei peatu, aga ma näitan seda ehitusprotsessi. Et siis trass number 2 ja trass number 4 on siis paraselt käimas ehitused, ütleme jah, trass number 2 siis on ka juba lõpetatud, sellest ma näitan teile hiljem. See siin kõrval on nüüd konteinerite depoo, ütleme see on siis konteinerite trass number 2, aga see on siis selline depoo ja ehk siis põhimõtteliselt kehtib ka sama põhimõtte, ütleme see konteineri vedu siis ongi ainult kaupadele mõeldud, aga sama põhimõtte kehtib ka siis inimeste veo unibussid, kõik võimalikud siis seal erinevad mudelid ja ütleme, et nende hoiustamine, laadimine, hooldamine, ja saab võimima siis eraldi liinil. Ehk põhimõtteliselt me ei pea hoidma töös kogu aeg näiteks sadu erinevaid või sadu samasugused mudelid, sest kui seal vajadust ei ole parasjagu, siis saavad ülenud mudelid, millel nii-öelda otstarve puudub, mis tühjalt nii-öelda liiklevad. Need siis tulevad depoosse, kas siis laadimagi või siis hooldusesse ja kui tekib jälle
näiteks tipptunnek vajadus inimesi vedada, siis need tulevad sealt poost jälle uuesti trassi, põhitrassi peale tagasi. Nii, ja selline siis hakkabki ta välja nägema. Ja mis on veel äge konteinerveo puhul on see, et me saame kasutada nii pealmist poolt kui ka siis alumist poolt. Ehk siis paraleelselt kahes tasapinnas saame liikuda nii rippuvas siis kui ka pealkulgevas nagu antud pildil näidatud. Et see juba loob topelt efektiivsust. No, lisaks kilomeetrit tunnis kiirus siis on üle 100, see on 140-150 kilomeetrit tunnis ringis. Tänapäeval alternatiivid, mis need võiks olla, kas keegi oskab öelda. Võibolla keegi oskab kommenteerida. Aga jah, kui ei tule, siis Susanna kirjutab laevad. Jah, võtselt näiteks laevad. Siis on meil olemas näiteks rongid, samamoodi ka siis veoautod. Aga kõikide nende eelnimetatud tehnoloogiate probleem on see, et nad on hästi aeglased. Keskmine kiirus on 20-25 km tunnis kogu siis ütleme lõigu peale. Ja noh, Skyviga võrreldes see on viis korda aeglasem tegelikult. Lisaks siis peale maha laadimise aeg, mis on alla minuti. Jällegi väga märkimisväärne. Siis palju eeliseid on loomulikult kogu see tehnoloogia üldse nii kaubavedu, nii merekonteinerid kui ka siis inimeste transport, nagu see minu kõik siis toimub elektrijõul. Ehk siis see on elektrifitseeritud transport, sellel igal seadmel on oma enda akud, mootor, ehk siis et tüüpiline näide on kõis raudteega, mis on analoogne, millest ma näitan varsti pilti, et aga Skype puhul siis meie masinad liiguvad nii-öelda trassi peal. Kõis raudteega puhul see on vastupidi, et trass liigub, masinad püsivad trassi suurmal kohal. Aga selle juurde me veel jõuame. Ja siin lihtsalt mõned pildid veel. Nii, ja siis trass number 4 paigaldatakse relsse. Samuti on toonud mõned pildid välja see algusesse. Et saaksime korra pilgu peale visata viimastele sükkustele huvitavatele edusammudele siis SARS. Nagu näha, siis tõesti ehitused toimuvad suuremad viaduktid. Kõik need on vaja sinna üles vinnastada. Ja põhimõtteliselt see on nagu sild. Iseenes sellepärast te näete kannu. Tugitalad saavad asuda Skarbuulis, see mudel aga näiteks on, ehk siis mida kõrgemalt on, seda võredamalt saavad tugitalad olla. Ja need võivad ulatuda kuni mitme kilomeetri nii-öelda kaugusele üksteisest, ehk siis päeva. Ja seda saab tänu sellele, et see on nii-öelda eelpingestatud ross rõõbas, mis on metallreisi sisse siis pandud. Ja see tänu selle tehnoloogiale siis peab ennast juba ise täiesti tugevalt üleval. Nii, aga siin nüüd on värsked, täitsa värsked uudised, täna välja otsitud teile eraldi, on siis see esiteks, et Junitski transport lõpetas konteinerite poo ehituse, mis on positiivne ja selle nii-öelda, noh, me näeme, et see depo jaama ehitus veel endiselt hetkel käib, et seda veel rajab. Ja see saab ka siis iga hetk valmis, siis need kaks integreeritakse oma vahel kokku. Ja mis on veel lahe on see, et ma võin kõrgemiselt slaidi tagasi, et siis konteinerveo, ütleme, kui on ka erinevad trassid, siis tegelikult juhtimissüsteem ikkagi ühel piirkonnal asuks kindlas hoones, et ei ole niimoodi, et igal trassil peab olema, kus ütleme, meil pole üldse seadmetel kui masinatel eraldi paar inimesed ja kõik on kaug juhitav, ehk siis ongi eraldi endest depoodest või juhtimiskeskustest ja saab me mitmeid radu niimoodi paraleelselt hallata. Aga jah, ehk siis iga hetk neljanda trassi testrassi siis sertifitseerimisega, mis on jällegi vajalik. Ja siis sellele järgneb kohe see konteinerveo mudelite sertifitseerimine. Ja alles seejärel saab siis hakata ka reaalselt nii-öelda kaupe kõike niimoodi vedama. Ehk siis sertifitseerimisprotsess on alati väga vajalik, sest see annab kindluse nii ütleme, ehitajale või tehnoloogia loo, kui ka siis tehnoloogia tulevastele teljetele, ehk siis klientidele,
ja ilma sertifikaatideta mitte kuidagi ei saa. Sest ta peab vastama erinevatele nõuetele, erinevate standarditele, mis on välja töötatud aastakümnetega, selleks, et tagada siis ohut liiklemine ja ohutu siis kaupade transport. No nii, nüüd tulenki nüüd siin. Me hüppame nüüd kohe 7 miksi juurde, et me oleme järgmist osa korduvalt rääkinud ja ma eelmine kord lubasin, et me võtame peaasjalikult ette just nimelt see põhjust, miks siis Skyve on siin et ja et miks ta on siia tulnud, et jääda. Nii. Aga ootame. No jah, esimene ongi kohe innovatsioon, et ta on nii välimuselt innovaatiline kui ka sisemuselt, nagu ma ütlesin. Loodud siin on kõik tehnilised osad või ütleme selles suhtes materjalid on ju juba pikalt. Inimeste teadanud lihtsalt see on täiesti uudsel moel kokku pandud oma vahel. Just peamine ongi see, et meil on eelpingestatud trossrööbassis tehnoloogia. See töötab täielikult elektri jõul. Me saame integreerida siis taristu enda külge, siis näiteks päikespaneele või tuulevoogeneraatoreid saame seadmete üheks osaks need muuta selliselt, et ka elektri me saame ise toota selle, mida me tarbime ja niimoodi, et jääb isegi ka üle. Ehk siis tegelikult me saame läbi selle taristu, ütleme, trasside viia ka elektrit kõrval olevatesse. Nii. Aga jah, ütleme, siin on siis üks pilt, see on nüüd Valgevene, Valgevenes asuvas siis ekotehnopargist. Jällegi see pilt ilmestab hästi, et see on nüüd rippuvas variantis Unibus, aga täpselt samamoodi paraleelselt saab siis näiteks selle trassi peal sõita ülikiire transport, mis me teame, et liigub lausa kuni 500 km/h. Et ja. No nii, siin on siis siin on siis ka üks video, ütleme väljavõtte siis Eko Festivali 2019 üks pilt, mille ma tegin. Siin on näha tegelikult, kui suus on 40 hektariline maala, kus on juba 7 erinevat. Siis ka 7 erinevat mudelit on tegelikult sertifitseeritud siis Valgevene standardite järgi ja Venema, ehk siis kogu kostid. Nende järgi on sertifitseeritud tegelikult ka vilgas töö käib. Et leida potentsiaalseid siis taristu nii-öelda tellijaid. Aga ta on tõesti väga. Ja see Ecofest ise üldse see sündmus on siis põhimõtteliselt kord aastas korraldatav. Ja see, ütleme, no nüüd kui koronaviirus tuli, siis muidugi lõi see veidi segamini. Sest et nüüd viimased 3 aastat suve ei ole tegelikult toimunud Ecofesti. Muidu toimus igal aastal, kus investorid said siis. Nii, aga siin on siis näha siukest väljavõtet trassist endast, ehk siis läbi lõige ja siin on ka näha siis neid eelpingestatud trossrööbas kippe, mis on seal üleval 3 siukest vihku. Täidetakse siis eri täidisega, et müra summutada ja selle sama, ütleme, täidise sisse alla saab veel eelneval ka paigaldada siis kõrid, plastkõrid, läbi mille on siis võimalik erineva kommunikatsiooni juhtmed vajadusel vedada. Ehk siis ka selline variant tegelikult on olemas. Ja kui me näiteks
ise toodab trassenergiat, siis miks mitte seda ka näiteks kui me läbi Aafrika trassi ehitame, siis seal kõrvala suvatesse näiteks üladesse, kus puudub elektriühendus. Selline võimalus on täitsa olemas. Ja siin on üks pilt veel Ego Tehnopargist. Nii, teine punkt on ökoloogia. Nagu me teame, siis kogu maailm liigub meil fitseerimise suunas, ehk siis meil on juba näha elektrirattad, tõukrattad, kõik võimalikud seadmed. Autod seal hulgas 2030. Aastal siis enam Euroopa Liit ei luba toota uusi siis sisepõlemismootoritega sõitvaid sõidukeid. Ehk siis kõik liigub suuresti elektrilisuse suunas ja seda teeb ka Skyway, siis see on see otsese CO2 nii-öelda tasemelt alla toomine. Küll aga lihtsalt peame arvestama, et eks see CO2 ja kõik see elektrifitseerimine on täpselt selleks, et saada näiteks päikesepaneele, tuleb tootult CO2 ikkagi õhku paisata. Ehk siis mõte on hea, peab veel järgi arenema. Küll aga suund on võetud, globaalne suund, praegu me räägime Skyvest, globaalses suunast. Ja see on sellepärast võist, et Skyway liigub täiesti õiges suunas ja hoiab siis nagu kahe käega kinni, et saaks kõik tehtud nii nagu ette näeb, sest et see on pikk protsess, kui me mõtleme ka Amazoni või Apple või ükskõik, mis suur ettevõtte, keda me täna, kas need on miljardi või triljoni võtted, siis kõigil neil läks aega 15-20 aastat enne, kui nad siis tõsiselt suureks said. Et Skyway alles 2015 aastal pani kopa maasse, Valgevenes, ehk siis tegelikult meil on 7 aastat möödas sellest, kui me alles alustasime seda trassi nii-öelda paigaldamist. Loomulikult üle 40 aasta töö on juba muidugi selja taga doktor Anatoli Nitskil. Nii. Aga ökoloogia. Teine aspekt on muidugi siis linnastumine. No, ütleme, inimeste elujärg aina kasvab tegelikult majanduslikult. Mõõndustega ka siiski oleme pidevas tõusus ja ilmekalt demonstreerib see, et iga auto juhtimise õigust nii-öelda omav isik, noh, iga ikkagi omab ka sõidukit ja omakorda see siis tekitab uusi väljakutseid, uusi probleeme linnades ja ütleme ka äärelinnades. Sest et pidevalt on siis liiklusummikud, nagu on ka üks tuttav mulle Prantsusmaal kohalt öelnud, et näiteks kui ta läheks siis tööle kesklinna, äärelinnas kesklinna, siis oma isikliku autoga, siis hommikul ta peaks valmistuma vähemalt mitu tundi selleks ette, sest et ummikud lihtsalt on niivõrd pikad. Teine muidugi probleem on see, et parkida pole kusagile ja on samuti väga kulukas. Seega eelistab tema sõita metrooga veidi üle poole tunni, aga kohal ja jäävad ära siis ummikud. Ja muidugi veel üks aspekt on siis merekonteinerid. Ehk siis nagu me teame, näiteks Hiina kõvasti ostab üle kogu maailma maad kokku, ehitab siis sadamaid, et saaks kaupu tuua veelgi hõlpsamini, aga see omakorda katab ära nii-öelda meie väärtusliku pankrannikut, üldserranniku ala, ehk siis mandri seda, kohe mere ja mandri piiri ja mis võiks olla näiteks hoopis teisiti kasutatud. Kas või ilusate vaadetega kvartalite jaoks, kus inimesed elada saavad, majandustegevus toimub, aga selle asemel on suured laoplatsid, nagu ka pildil üleval paremal näha on. Et näiteks Skyway kaalik ehitada sellised spetsiaalsed plated, keset merd, teeme kuskil seal kuni 5 kilomeetri kaugusele rannikust ja siis saame ka tuua kogu kauba mandrile. Ja üldse Skyway puhul, kui me mõtleme, siis asume teisel tasandil ja see muudab oluliselt kogu mängu reeglistikku nii-öelda. Aga nii, siin pildi peal on näha nüüd siis Jaapanis valgatud sellised inimesed, keda kutsutakse inglise keeles pusheriteks, ehk siis need on lükkajad ja nende ülesanne siis lükata viimased inimesed rongide peale.
ja see lähevad ukse kinni, siis tulevad uued inimesed, et mõelge nüüd, et kus on tohutu läbivool tegelikult, siis kõik seal peavad ära mahtuma sellele rongile ja sellised on nagu tingimused. Et eestlasena on seda keeruline mõista tihti lugu, sest meil Eestiks polegi metrood, maalustransporti ja ka rongidega väga me linna sees ei liigu, pigem bussid või oma auto, aga selline on olukord siis täitsa suurlinnades. Ja loomulikult CO2, mis on ikkagi juba 19 sajand tehnoloogia, et nende aeg on ümber. Nii, ökoloogiliseks teeb veel ka siis säästlikkus, ehk siis energia kokkuhoid. Ja see tuleb sellest, et üks oluline faktor on see, et meil on ütleme, kõikide mudelite kujud on hästi voolujoonelised. See tähendab, et nad lõikavad suurepäraselt tuult ja see nii-öelda koefitsient kõigil 10 korda väiksem, kui on näiteks tavalise sõidu. Esiteks selle üks põhjus ongi siis voolujoonelisus nii-öelda kere kuju osas ja teine põhjus on siis ekraani mõtleme autode peale, autotee peale, siis autod sõidavad asfaltil ja see siis põhjustab ekraani efekti. Ja Skyway see puudub, sest et on reelsid ja seal saab kenasti tuul siis läbi käia. Nii, ja näiteks kui me nüüd võrdlemegi rongiteede ehitusega, siis selleks, et näiteks rajada Rail Balticut, me peame kõigepealt kogu trassi ulatusest tühjaks teha, seejärel kaevama kuskil kuni 7 meetri sügavuseni maapinnast ja täitma selle eri täidisega. Neid täidiseid saadakse jälle erinevad karjäärid, tekivad tavast metsade taha, niimoodi, et inimesed ei näe neid. Nagu ostatakse ära suuri maalasid, kus saab või killustiku või. Ja siis sealt võetakse siis täidis, täidetakse see trass ära ja see alles pantakse siis helsid maha, püsiksid seal kenasti. Meeletu ressurss tegelikult, mis kulub selle peale. Või siis nagu Skandinaavia maades ja Põhjamaades ja ka teatud Lõunamaades on siis läbi kaljude ja tõve mägistel aladel siis õhatakse kaljusid ja minnakse siis läbi kaljude ja tehakse sinna teid. Et tegelikult jah, noh ja siis rääkimategi muidugi kõikidest esimese tasandi väljakutsetest, olgu selleks siis lumi, mille jaoks on eraldi rasked rongid, mis võt siis komertsrongide jaoks tee puhtaks ja on selleks näiteks kõrbes, kus tugevad tuuled on, kus jälle läheb ressursseid, pidevad siis teid hooldada, mürde teede ehitamine, sildade ehitamine ja nii edasi. Aga nüüd me võtame Skyway, me saame liikuda lennult ühes kohas teise, me saame minna üle mägede, valida oma suunda üle puude, metsade selles suhtes saame vajadusel minna, et ei pea maha võtma neid. Ja näiteks üks India minister ütles kunagi, et kui neil praegu on ühes punktis teise, nad sõidavad üle kaheksa tunni, 2,5 tundi kuskil autoga, see sama vahema poole tunni tee. Et meeletu kiiruse vahe tegelikult. Ja neil ongi lihtsalt põhjus see, et on mägi nala, on väga kitsad teed, hästi aeglased keskmised kiirused. Ja loomulikult ei ole siis ka, ütleme, nii. Ei ole ka siis järved, jõed, meri takistuseks, et saame samamoodi paigutada meie siis tugitalasid ka veekogudes ja siis üle vee siis transportida nii inimesi kui ka kaupu. Nii, olemegi jõudnud kolmanda aspekti juurde, milleks on turvalisus. Turvalisuse juures siis, no alati on see, et kas ta püsib enasti peal, jah, püsib. Ta toisi algusaegadel Valgevenes, kui siis traktor sõitis madalal olev, no trass tehti piisavalt madalis ja algu, et saaks testida, oleks ekonoomsem, hästi ja seda kulukam on, kõik kulud. Ja siis üks traktor kuidagi kommunikatsiooni ääre oli, sõitis igal juhul siis trassil ette niimoodi, et siis Unibus sõitis traktori kabiini sisse. Mis juhtus oli see,
kui kabiin oli täiesti, traktorijuht siis viidi haiglasse, ei ellu. Ja aga nüüd kui võtta Skyway Unibus, siis Unibus see nimelt, et korpus või kere oli kergelt nihkes, aga püsis ühes tükis ja sai samamoodi veel trassil edasi, siis ta on hästi tugevad seal kinni ja sellepärast ongi nii-öelda oma mootorrattad, mis veavad edasi esiteks ja siis teiseks on siis see kinnitussüsteem, ehk siis ta on nagu ämblik põhimõtteliselt, et kui pööratega ta tagupidi ülevalt alla vaatesse, siis ta püsib kenasti seal raja peal. Siin on ka siis mõned pildid. Vasakpool on juba reaalsus, need on tegelikult animatsioonid. Vasakpool on juba reaalsus ja parem tulema trass number 3. Ehk siis tegelikult hakatakse lisaks merekonteineritele katsetama siis ka üle 100 inimese peale võtvaid nii-öelda mudeleid või mahutavaid mudeleid korraga siis, et saab põnev olema. Ja 2,4 kilometrit, et see on juba oluliselt suurem trassi pikkus, et Valgevenes on natukene alla kilometri, kõige pikem trass ja Araabia maades siis oli hetkel 400 meetrine. Et nüüd on siis kohe on ka 2,4 kilometrist ja kolmas tuleb samuti. Siis, mis veel turvalisuse juures on oluline, on see, et meil on intelligentne siis süsteem, tarkvarad. Ehk siis toimub 360 abil pidev monitoorimine, nii ümbruskonna monitoorimine kui ka siis ütleme mudelite sees, mis toimub. Näiteks passikontrolle saaks teha teoreetiliselt selliselt isiksustada inimesi ja nii edasi. Aga tegi on iski katse, kus ta jooksis siis trassil ette. Seal paremal te näete enne seda ökomaja, seal paremal kohe keskel on madalam trass, et selle peal siis katsetati seda automatiseeritud tarkasüsteemi ja siis kui ta jooksis trassil ette, siis masin see kohe aru, Unibus siis peatus ja nüüd kui emba kumba poole, siis Unibus siis kas jälitas teda või siis tagurdas, ehk siis tal on ja et kui midagi peaks tekkima ette mõni takistus, siis ta automaatselt reageerib sellele. Ja no loomulikult tegelikult kõige olulisem aspekt on teisel tasandil, ehk siis puudub kokkupõrke ohu võimalus erinevate ütleme, jalakäijate, autojuhtidega, busside, rongide, kõik võimalike seadmetega, et see välistab ja muudab selle oluliselt ohutumaks, ütleme ongi ohutuks transportiks. Kui aga ikkagi midagi peaks juhtuma mingi mudeliga, näiteks madratas mootoriga või akkuga juhtub midagi, et siis on täpselt samasugused mudelid veel rajal, mis tulevad siis ja neil on ees ja taga sellised elementid, mis klapivad üksteisega täpselt 100%, ehk siis nad saavad üksteis kas siis lükata või tõmmata teenindusjaama. Kui aga nüüd ei peaks mingil põhjusel see variant võimalik olema, näiteks hästi pikk rada on, nüüd hästi liiguvadki üksikud mudelid, siis on järgmisena siis kõikides mudelite siis metall sellised eraldi spetsiaalsed mehanismid, mis kõigepealt siis kinnitatakse sinna ülesse, nagu näete see valge karbik, see paremal pool üleval, see kinnitatakse sinna siis mudelile ülesse koksuotsa, pannakse siis et rihmad enda ümber ja laskutakse maapinnale. Kõik juhendid, kõik on olemas, et kas see sama mees, kes küllaltki kogukas siin on nagu näha, tegi selle katse ja ta väga lahen see, et see kogu süsteem on näge, et kui nii kui me hakkame jõudma teatud maani, siis ta pidurdab, ehk siis meil tuleb selline pehme maandum. Selle kohta on ka video, seda on teil võimalik siis ise seisvalt vaadata. Isiklikest veebikabinetidest on võimalik kõik võimalike uudiseid näha, videosid vaadata, dokumente näha, sertifikaati, kõike sootiga investeerida on endiselt võimalik, mida ma soovitan teha, et võtke kindlasti osa, kui teil ei ole veel isiklike veebikabinete, siis see inimene, kes teid täna saatis siia, nii-öelda või soovitas teid tulla kuulama, et siis paluge tal aidata nii-öelda avada isiklik veebikabinet ja sertifitseerimisprotsess läbi teha. Aga no, igal juhul on ohutum sõita, kui siis sellised nagu tänapäeval veel endiselt lõunamaades osades riikides tropikates toimub transport. Nii, neljas punkt on siis see, et meil on enda isiklikud mudelid tooted, mis on juba sertifitseeritud, ülikiire transporti me ootame veel rada, et siis kõigepealt peab valmis saama veidi üle 20 km pikkune rada, et saaks toimuda piisav aeg kiirendus, siis kiirus hoidmine ja ka aeglustamine.
pärast on oluline, aga sisetingimustes on katsid tehtud ja tegelikult 500-600 km tunnis peaks saama kenasti rajal kätte. Aga no seda me näeme lähiajal. Siin on siis veel mõned pildid, et on tõesed mudelid, mitte lihtsalt pildid brosüüridelt, siin olen ka mina. Ja väga vahva. Siis järgmisena on siis revolutsiooniline Unicont, ehk siis merekonteinerite transport, unitrakid. Ka need on, unitrak on osaliselt sertifitseeritud juba Valgevenes ja nüüd siis Unicondi sertifitseerimine tuleb siis Arabia Ühendemiraatides. Ja minu teada on liikunud ka sellise kuulujutte või kõlakaid, et ka üle 100 kilomeetrine komerstrass, just nimelt siis merekonteinerite veo jaoks, et on ootamas siis nii-öelda resultaate tehnoloogiast ja seejärel saab hakata paigaldama. Ja loomulikult on nõudlus täna Skyverele praktiliselt igal pool. Aga olgu, kaks viimast punkti jätame jälle maasikaks järgmise korra jaoks, siis me räägime põhjalt jälle uudistest, teeme esimese osa, vaatame natuke ajalugu, mis tehnoloogid olemas on, võrdleme Skyveid siis monoreiliga ja teiste, ütleme, samaväärsete tehnoloogiga ja viilume ka siis veel kahte miksi, mis täna jäävad siis rääkimata. Igal juhul ja tänan kõiki siis webinaril osalejaid ja järgmine webinar toimub siis 6. detsembril täpselt 2 nädala pärast sama kellaaegel 6 ja vaatamegi siis uusi uudiseid ja Skype tehnoloogia tutvustust, nii et pead see kuulmiseni, suur tänu veelkord kõikidel osalemast, see kuulmiseni.